Halo guys, ini harus di subscribe. Ini adalah klakson kereta dari Piano. Yang pertama CC106, CC203, CC201 dan CC300. Dan sudah itu saja. Yang pertama klakson CC206 kelima dan satu yang hitam-hitam ini. Kita coba. Telepon. Nah, sekarang CC201. Dan CC203. Dan selanjutnya yang terakhir adalah CC300 yang dibuat oleh PT Inka. Kalau nggak salah namanya tuh ini sama ini sih, sama ini. Coba kita tes. Oke, dadah teman-teman.